Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye, Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, kagak berasa ye, udah masuk aja nih bulan Agustus. Wih, tetangga-tetangga Aye sama Aye pada sibuk dah ngedekor rumah pakai bendera merah putih. Waduh, mantep banget. Kayak ondel-ondel yang satu ini nih. Yuk kita lihat aja yuk teman-teman. Oh, pagi-pagi gini enaknya ngapain ya? Aduh. Entu Pang, Yola sama si Yono. Loh, lagi pada ngibarin bendera merah putih ya? Oh iya. Kan sekarang udah masuk bulan Agustus. Wah, rumah ayah belum dikasih bendera nih. Bagaimana sih emak? Iya, tapi kan bendera emak hilang ya. Aduh, kudu beli lagi nih mah. Ya udah dah, ayo mau cari tukang bendera dulu. Mau nyari bendera di mana ya? Aduh, ayo kagak tahu pan tukang bendera di mana. Lagian pan biasanya kalau udah masuk bulan Agustus rame yang jualan bendera di pinggir-pinggir jalan banyak. Aduh, ayo kudu nyari di mana lagi nih ya? Malah panas bener lagi. Aduh, kayaknya kagak ada nih tukang benderanya. Ayo mau ngaso dulu aja dah. Capek ayo. Ayo mau beli es dulu dah. Bang, beli es jeruknya satu ya. Ini esnya bang. Makasih ya bang. Bang. Tahu kagak yang jual bendera di mana bang? Loh, oh no, yang jual bendera no pada ngumpul di sono. Alhamdulillah, akhirnya ketemu juga sama tukang bendera. Makasih ya bang ya. Bang bendera, beli bang. Alhamdulillah, jadi dai 17-an ini mama, ayo bawain bendera baru nih buat emak. Jadi kita 17-an mak. Gagah bener ye, bendera negara aye. Aye bangga dah jadi warga negara Indonesia. Merdeka, merdeka.